sñiawkmen ha jooh i por. Em leh ka jingsñiaw biaw wa ha uni u snem ym em de u yoh i u leh i ka Behdieñkhlam kamwa jooh leh i man la u snem. Tang nga ngait skhem o wa u Blai Tre Krat Kynrad yoh bait u ya ka mynsiem yong i, ya ka jingthrang yong i, ya ka jingkwah yong i. Tang nga bathan, yoh luti wa uni u snem bathan u Blai Tre Kynrad nang yai kmen chooh chooh wa wat ha ka jingpynwit pynthut, ha ka jingwan yong uni u khlam leh, i ka niam yong i lai bait lai ryntih ko. Tæ e leh ka jingkhublei ya ka government hi pynman ya kani ka lehniam Behdieñkhlam yong i. Tæ nga e ka jingyaroh u khroo ya ka Seiñraij Jowai waroh kawi. Neibhah da yoo i kam man kattæ, dang heini ki sngi wa da dep, dang i pyrkhat, dang i dooh thiah dooh dem iwa kammon u yaleh yow ye u pynlai bait lai ryntih ya kani ka lehniam Behdieñkhlam. Neibhah tip i ka niam Behdieñkhlam toh ka niam yong ka chaad ka kmen. Tæ man bha u chitom bha u pyrkhat, tang nga e ka jingyaroh u khroo ya waroh ki nongpynlai yong ka Seiñraij Jowai wa ha jooh i por wow Dolloi wa lyngba ka jingyahkhmat yong ki da yoo i kamwa man hadooh kattæ ka kynti ka Behdieñkhlam man ko wa lai bait lai ryntih ha ryngkat ka jingbood yong ki kyndon. Yow lada pait i waroh sawdong ka madan, yoo i, e khublei ya kiwi pa kiwi wa em heini wa da ye phi vote dien u maintain ya kata ka social distance. When the entire world is plagued with one virus, the corona virus or the COVID-19 virus, if indeed the strength of the prayers of centuries has any relevance in modern times, in the 21st century, then it is today, when the primary object of coming to hold this ritual is to drive off plague, and corona is a modern day plague. My good wishes to all of you, and may we have a better tomorrow when we'll be driven off this plague that has afflicted our daily life, not only in this region, not only in the state of Meghalaya, not only in our country, not only in the continent, but the entire world. Wa khadduh ko pyndep i ya ka niam ka rukom yong i hei toh ka Behdieñkhlam yong kani ka snem 2020. Hapoh i pynlai yong ka Bei Seiñraij, ka dorbar niam, hei jingyalam khmat yong u pa, ki wasan ki waheh, u Tor Langdoh, yoo iwa kani ka snem man ka snem ko yoosuk, kawa ki khon ki paid, ki lum ki pdeng, kamjooh la ki khon ka Niamtre waroh ya snoh kti lang ki, katkam ki pynlai yong ka Seiñraij, hajrong ka SOP ko da submit i cha ka government. Man ko ka jingjop ya ki khon yong ka Niamtre, kamjooh la ya ka Raij Jowai hi waroh kawi. Tæ hei toh i kam niam kam rukom kam rio intu, kitu toh ki bynta kiwa pyndep i, katkam ki srin yong ka niam, kiwa ye u leh, kiwa ym ye wan u leh, sah ki hei nguh hei dem, hei pan map pan khem. Hei kini ki bynta kiwa sah, na ki por, hei ki por ki daw wan nang u lai ki kam muju. Tæ na liang ka Bei Seiñraij waroh kawi, e khublei Behdieñkhlam u suk u kmen ka ya waroh ki paid ki blang kiwa chong hapoh ka district kamjooh la ka state ka ri yong i waroh kawi. Iwa kani ka Behdieñkhlam yong kani ka snem u wanrah ko i chait i khiah, i manbha i manmiat, kamjooh leh i yoh i kot i biang i dap ki khon yong ka ri waroh. Wa kani ka snem, hanman ka snem ko wa ko chibun ki jingeh, khamtam hei em kani ka kjut COVID-19. Han kattæ leh, iwa ka Behdieñkhlam wa ha uni u snem u ye ko u wanrah ya itæ i chait i khiah i waroh kiwa em hapoh ka ri. Ha ki por kiwa nachwa yow yoo pait hur hapoh kani ka thaw, hapoh kani ka thaw, hapoh ka Syiem Aina. Hynrei ha kani ka snem yow yoo dei ka nguh ka dem, kyrpad kyrpon na hi. Hei doh hei pran yong ka Syiem Aina, yow yoo i kyrkhu kyrdoh iwa sarat tam neibynta i chait i khiah, neibynta ya toh ya biang yong ki khon yong ka Niamtre. Kamjooh wow beh ya kani ka khlam ka dait em hapoh ka pyrthai, hapoh ka mynder, hapoh ka chnong, hapoh ka thaw, ka mynskhem iwa da ka lyngba katu ka nguh ka dem, i kyrpad i kyrpon nadooh ki nongkreh niam hei kreh yakhmat yong Pa Dolloi, wa kamjooh kiwa pyndep niam neiliang ka khon raij hei yakhmat u Pator, wow sangat wa swet. Deilang wa ki phrakur phrakmai da pyndep ya ka ngooh ka dem. Bood wan ki khon yong ka lum ka pdeng wow ngooh neibynta ki khon yong ka chnong ka raij, wym yoh wi em bynta u yoh wow kyrtem hei doh hei pran yong ka Seiñ Mainar. Ha ki por kiwa nachwa yoh u yoo ya ka dieñkhlam yong ka Bon, yoh u yoo ya ka dieñkhlam yong ka doh, u wan na ki kmai raij. Yoh u yoo ya ka symbud khnong, yoh u yoo ya ka khnong Blai, u yoh ya ki rot kiwa boon jait. Hynrei ha kani ka snem man ko ka snem kawa dukha i sñiaw yong i, hap pyndep i ka kani ka niam Behdieñkhlam yong i. Katkam katæ kawa ong i ki aiñ yong ka sorkar, ki aiñ yong ka Seiñ Raij Jowai, kiwa da pynsñiaw ki cha ki chkor yong ka sorkar, yow pyndep ya kani ka niam ka rukom ka yong i ne ka step ne ka sngi. Hei mon hei khie yong tre ka dat, ka rot kynrad wa ong chad hei ka soo sngi le yaw. Pynkut i kani ha ka sngi kawa soo, hei doh i pran yong ka Seiñ Mainar. Dei mynsiem iwa khia chad i hapoh mynsiem u tre ka dat yow u yi krum ki khon ki yong o, pyndep ki ya ka kular ha ki soo sngi le yaw. Wa kani ka khlam u dooh u dam ko, u yut ko na ka chnong, u yut ko na ka thaw, u yut ko na ka pyrthai waroh kawi, yow yoh wan u pyndep ya ka Behdieñkhlam ha u snem 2021. Deiwa rap yow chongkun, ngait skhem o ki paralok kiwa na jan na jngai, kiwa da kohnguh, kiwa da pdiang ya ka jingkyrpad ka yong i na ka Seiñ Raij Jowai. Neibynta wym hoi poi cha ka Aitnar, tang ya pait ya chong ya yung ka sem, ya ngooh Blai lang i, ya ngooh Blai lang i chirup wa ka Seiñ Raij Jowai. Ha la ka jong ka jong ka jingngait, ha la ka jong jong Blai wa ya ngait lang, wa ya ngait phi. Ngooh yow Blai wa ngait phi, i le u ngooh yow tre ka rot, slem Blai wa khlieh tam. Neibynta wow beh ya kani ka jut ka sam wa mynstep man kawi, ym hoi ya beiñ ya kynnoh, ym hoi ya chon ya bichni. Tang ya ni kawi donhi ka buit, kawi donhi ka bor, wow beh ya kani ka khlam chisyndon napoh kani ka pyrthai ka yong i. Behdieñkhlam wa suk wa kmen, Behdieñkhlam wa em ka jingkyrmen, Behdieñkhlam yow yoh i chait i khiah, Behdieñkhlam yow biang ka khih ka kamai, Behdieñkhlam yow biang i stad i tip, Behdieñkhlam yow biang i khih i kamai, yow biang i chait i khiah, yow biang i lai wan, yow biang i thiah i chon, yow ya chait lang i waroh ki khon ki em hapoh pyrthai ka Mane. Khublei chibun, chi hajar.